Pak Demuji sedang melihat sesuatu. Sampai Pak Demuji berdiri teman-teman ya. Iya. Dipastiin seperti apa. Iya, turun Pak De. Merosot. Oke. Wow, semakin besar kotakannya teman-teman ya. Terlihat ya. Ya, terlihat teman-teman ya. Tadi tidak sebegitu besar. Iya, benar-benar turun itu teman-teman. Lihat ini teman-teman ya. Wow, inilah yang dilebarkan Pak Demuji teman-teman. Assalamualaikum, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sejahtera buat kita semua. Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan rezeki. Amin. Teman-teman, semangat di hari Selasa di siang hari ini di tanggal 2 Desember 2025 kita berada lagi di Kali Serengseng, tepatnya di lokasi Pak Demuji lagi teman-teman. Di siang hari ini seperti apa yang dilakukan Pak Demuji di lokasi yang kemarin sore di video kita teman-teman. Yuk langsung simak teman-teman. Ya, inilah lokasi yang kemarin sore kita terakhir di sini teman-teman ya. Untuk eskavator Pak Demuji setelah makan siang ini masih berada di lokasi yang sama seperti sore kemarin teman-teman ya. Berada di seberang bangunan yang ini. Dan ini sudah ditanggul oleh Pak Demuji kemarin teman-teman. Dan lumpur-lumpur yang terjauh yang bisa diambil bucket eskavator sudah ditaruh di posisi sana teman-teman ya. Seperti apa yang lagi yang akan dilakukan setelah jam istirahat ini teman-teman? Ya, ini kita berpindah dari eskavator Bang Manurung teman-teman ya. Eskavator Bang Manurung berada di lokasi ke sana ada kurang lebih di 500-600 meter teman-teman. Dan posisi 200 meter ada eskavator Bang Naman teman-teman. Ya, seperti inilah kondisinya yang ada di sini teman-teman ya. Dan Pak Demuji hal apa yang akan dilakukan? Yuk kita simak ke dekat ke eskavator Pak Demuji. Iya teman-teman, sebelum jam istirahat habis ini pun eskavator Pak Demuji diberondong lagi mobil-mobil dump truck teman-teman ya. Dan memang sepertinya banyak lumpur sepertinya. Yuk kita lihat lebih dekat yuk. Iya, sebelum eskavator Pak Demuji ini pun lagi sedang siap-siap dia. Kita salam sapa dulu lah ya. Semoga Pak De semangat hari ini. Pak De salam semangat selalu. Wow, sepertinya salam semangatnya. Oh enggak, tetap ada senyum teman-teman, tetap. Tapi memang lagi sedang mencet-mencet tombolnya teman-teman. Oke lah, semangat bekerja Pak De. Oke lah, ini yang bisa kita lihat teman-teman ya. Karena kita baru siang ini di sini. Yo, udah 3 teman-teman. Wow. Oke lah, kita lihat seperti apa yang akan dilakukan Pak De. Dan saat ini bisa kita lihat posisi yang arah sini. Oh, ternyata sudah ditanggul sampai sana teman-teman ya. Dan kita lihatkan sebentar di sini teman-teman ya. Wih, ini yang diambil teman-teman. Dan bambu-bambu yang di sana pun sudah dirobohkan. Dan bangunan ini ya seperti inilah teman-teman ya. Yaitu pintu air cabang Pulau Bambu teman-teman ya. Pintu air yang kedua dari pintu air Kemejing yang ada di sebelah sisi kiri kita itu 1 kilo teman. Dan inilah lokasi lumpur-lumpur yang sudah dipindahkan Pak Demuji kemari. Dan kita bisa lihat lumpur yang di sana tadi sudah dipindahkan kemari. Seperti apa lagi yang akan dilakukan Pak Demuji saat ini teman-teman? Kita akan viewkan Pak Demuji ya. Ya, dan ini sebelum saya lanjutkan video ini, saya lanjutkan video yang kemarin sore teman-teman, yang saya berdiri di sana. Masih ada ternyata suara-suara aneh yang terdengar di lokasi sini yang masuk frekuensi untuk mic wireless kita teman-teman. Dan seperti apa ini saya tampilkan kesehatan dan perlindungan dimanapun kita berada teman-teman. Teman-teman, saat ini masih kita melihat eskavator Pak Demuji di lokasi yang baru. Part next berikutnya teman-teman. Seperti apa yang dilakukan hari ini di hari Senin.
Jadi yuk langsung saja simak teman-teman. Iya, ini dia. Pak De Muji terus melakukan pembuatan tanggul mulai dari hulu ke hilir sini teman-teman ya. Ini adalah video di hari Senin di tanggal 1 Desember 2025 kemarin teman-teman. Dan ini kita lanjut lagi untuk video hari Selasa. Menurut kalian bagaimanakah suara itu teman-teman masuk di frekuensi mic wireless ini? Coba komen di kolom komentar teman-teman bagi yang mengerti apakah kesalahan perangkat ataupun memang kesalahan mic wirelessnya. Terima kasih. Yuk kita lanjut nonton video hari ini hari Selasa di siang hari. Ya, coba kita lihatkan teman-teman ya. Ini dari view itu pintu air cabang Pulau Bambu, Desa Sukamurni. Kita lihatkan tanggul yang sudah dibuatkan Pak De. Kita masuk dari sini. Yang bisa kita lihat tadi. Wow. Oh, tanggul dimulai Pak De dari sini ta. Iya, inilah tanggul yang dibuatkan sama Pak De ya, teman-teman ya. Dan iya, beginilah teman-teman ya. Dan mungkin beberapa tadi ini dirobohkan oleh eskavator dan membuat tanggul saat ini dan melebarkan kali ini dan membuang lumpur, dan mobil-mobil dump truknya pun sudah siap. Seperti inilah kondisinya teman-teman ya. Ya, seperti itulah tadi video kemarin, bahwa masih ada gangguan-gangguan frekuensi yang masuk ke suara mic wireless kita teman-teman ya. Yuk, itu hanya just kidding saja teman-teman ya. Kita lihat lebih dekat eskavator Pak De Muji. Iya teman-teman, ini saya tunjukkan posisi lokasi pintu air. Kalau dari posisi saya berdiri di atas tanggul ini teman-teman ya, tanggul yang sudah dibuatkan Pak De ini sudah kering teman-teman. Iya, saya lihatkan ke depan teman-teman ya. Seperti inilah tanggul ataupun pintu air lokasi yang ada di sini teman-teman ya. Wow. Dan eskavator Pak De Muji berada di depan sana teman-teman ya. Oke, selamat menyaksikan teman-teman. Seperti apa yang akan dilakukan lagi Pak De saat ini. Oke, ini Pak De mulai menutup kaca depan kabinnya teman-teman ya. Sepertinya akan bermain lumpur kah, mengangkat-angkat lumpur yang ada sudah dikumpulkan Pak De Muji di sini saya lihat teman-teman ya. Iya, berarti yang ini juga sudah dikeruk, ditaruh ke sana teman-teman ya. Yuk kita saksikan teman-teman. Iya, sudah digaskan. Oke, selamat menonton teman-teman. Wow, cuacanya sangat panas ini di siang hari ini. Ini di tanggal 2 Desember 2025. Oke. Oh, Pak De mundur ke arah hulu kah? Air mengalir dari depan kita ke kita teman-teman ya. Oh, Pak De Muji ngambil sana dulu. Kalau di sana nanti kita dekat sana lah teman-teman ya. Oke, diklakson sama Pak De. Oke, itu dia teman-teman. Berarti lumpur yang di sana dulu diambil sama Pak De Muji. Sep. Wow, awas bang, keciprat. Iya, itu dia yang pertama dimasukkan lumpur. Sep. Wow. Wih, abang itu bisa kena itu, awas bang. Iya. Oke lah, kita coba lebih dekat sana teman-teman. Ternyata bukan yang ini yang diambil dulu, tapi melainkan Pak De Muji agak mundur. Yuk kita ke sana yuk. Wow, itu dia teman-teman. Dilanjut sama Pak De. Coba kita lihat lebih dekat yuk. Kita harus lari. Lari. Nah, itulah yang lagi sedang diisi Pak De Muji teman-teman ya. Luar biasa.
Wow, bubur lumpur teman-teman, bubur lumpur. Yo yo yo. Kita lihat bubur lumpurnya yang diambil Pak De. Ya, diambil tanah kering teman-teman ya. Oh. Iya, diambil sebagian yang kering teman-teman. Oh. Mantap. Langsung diklakson, penuh, berangkat, dan mobil satunya. Yo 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 yo. Dan yang mana lagi kah akan yang diambil Pak De teman-teman? Oke teman-teman, kita ambil posisi di sini ya. Oke, ya itulah yang diambil Pak De teman-teman ya. Ini bubur lumpur yang di sini tadi. Oke Pak De. Ya inilah mobil berikutnya teman-teman. Sup. Wow, itu bubur lumpur teman-teman ya. Sup. Yo yo yo. Benar-benar banyak sentimen dangkalnya ini teman-teman ya. Sup. Wow, ciprat-ciprat pada berjatuhan sebagian, nanti dibersihkan lagi sama Pak De ya. Wow. Wih, sebegitu banyak kah teman-teman? Wow. Oke, berangkat. Iya, itu diambil lagi, mulai dikeruk lumpur dan tanah keringnya. Oh, belum berangkat? Apakah diisi lagi? Diisi lagi sama Pak De Muji. Ya udah, oke lah, penuhin Pak De. Oh, klakson 2 kali lah. Belum berangkat, diisi lagi Pak De. Enggak lah ya teman-teman ya. Ya inilah Pak. Pak De bergerak kemari. Kita harus mundur teman-teman ya. Kalau Pak De bergerak lagi kemari. Aduh. Iya, ada teman kita juga di sana. Oke Bang, oke. Oke lah. Hampir saya kejeblos teman-teman. Wow, karena masih lembek teman-teman. Ya, inilah Pak De Muji. Oh, Pak De Muji mengarah ke sana bucketnya, kita lebih dekat lagi. Wow, dia ambil lumpur yang sudah dikumpulkan sama Pak De Muji. Wow, itu bubur lumpur lagi. Wow, benar-benar panas saat ini. Panas tapi semangat teman-teman. Terima kasih yang sudah terus mendukung Edwin Channel ini teman-teman. Dan kita selalu semakin semangat terus. Terima kasih juga yang baru bergabung. Jangan lupa like dan komen dan subscribe-nya. Yang belum subscribe, subscribe ya teman-teman. Dukung terus Edwin Channel ini semakin berkembang. Amin. Semoga kalian selalu diberikan rezeki dan selalu diberikan perlindungan. Amin. Wow. Ini dia lumpur hitam yang sudah dikumpulkan. Dan sudah diklakson Pak De. Wow. Oke teman-teman, kita akan coba
ke arah sana di posisi teman-teman ya. Yuk, inilah kondisi di sini teman-teman ya. Wow, dan ini akan dihabiskan Pak Demuji. Kalaupun ditanggul sama Pak Demuji, pastinya akan habis ini dulu teman-teman ya. Barulah nanti akan ditanggul. Karena ini udah ditanggul sama Pak Demuji ya. Oh, Pak Demuji maju lagi. Kemanakah Pak Demuji? Apakah melanjutkan membuat tanggul di sini? Tapi belum lah teman-teman ya. Oh, Pak Demuji mundur. Wah, sepertinya mau buat tanggul di sini teman-teman ya. Kita mundur. Wah, Pak Demuji maju lagi. Oke lah. Oh, Pak Demuji membuat posisi di sini teman-teman ya. Oke lah, Pak De. Oh, dan mengambil yang di sana teman-teman ya. Nanti sebentar lagi kita ke seberang sana teman-teman ya. Kita coba lihat dulu yang dari sini. Wow. Sep. Wish. Wow. Su. Uyo. Dan sudah diklakson. Mantap. Ya, apakah harus didorong Pak De? Ya, aman teman-teman, tidak harus didorong. Oke, kita menyeberang ke arah sana teman-teman. Oke, kita akan mengarah sana. Ya, ini Pak Demuji ya. Wow, dan mobil satunya pun datang lagi teman-teman ya, luar biasa. Tanpa hentilah ini dibuatnya Pak De. Iya, itu diambil yang di sana. Sup. Iya, ini dia, bisa kita lihat lebih dekat lumpurnya ya. Wow. Lumpur bubur berbentuk bucket karena dihantamkan sama Pak Demuji bucketnya ke dalam kali. Wah, ada balok. Balok dikeluarkan Pak De. Iya. Wow. Iya. Dan terus dilanjutkan Pak Demuji. Oh, langsung penuh. Oke. Wow, angin tiba-tiba kencang teman-teman. Wah, mantap sekali putaran manuver long arm Pak Demuji masuk ke kali ya. Wow, Oke, penuh, berangkat Bang. Iya, oke lah Pak De. Kita mengarah ke seberang sana teman-teman. Wih, baloknya dikeluarkan sama Pak Demuji ya. Lumayan buat jadi bantalan bila mana digunakan. Mantap.
Iya, sebelum kita mengarah ke sana teman-teman, Pak Demuji sambil menunggu mobil dump truck yang belum datang. Oh, Pak Demuji menambah lumpur yang posisi kita berdiri barusan teman-teman ya. Nah, di sana agak legok ya. Coba kita lihat kalah teman-teman. Di posisi sini, iya ini, permisilah aku di sini. Adakah sesuatu? Iya, dan di sini pun sudah ditanggul sama Pak Demuji ya. Dan bisa kita lihat. Iya. Wow, inilah yang dilebarkan Pak Demuji teman-teman. Wow, dan ini balok-balok yang barusan. Dan dilanjutkan. Oh, Pak Demuji melanjutkan membuat tanggulnya teman-teman ya. Melanjutkan membuat tanggul. Dan seperti inilah yang dilebarkan Pak Demuji teman-teman. Yuk kita mengarah ke seberang sana. Iya, oke lah teman-teman. Wow, ini dia, kita sudah sampai di seberang. Benar saja teman-teman, langsung dirapikan lagi tanggul yang sebelah sana tadi yang kita berdiri di sana teman-teman ya. Wow, luar biasa Pak Demuji. Karena mobil dump trucknya belum datang-datang lagi. Oh, setinggi-tingginya dia. Oh, diangkat tinggi karena ternyata di sana posisinya ada kabel listrik teman-teman ya. Posisinya ada kabel listrik. Nah, kelihatan nggak teman-teman ya? Kelihatan ya? Iya. Sup. Iya, Pak Demuji garuk-garuk kepala. Semangat, sabar Pak De. Banyak skill teknik yang digunakan oleh Pak De ya. Iya, oits. Iya, seperti apa yang dilangkahin Pak De kabelnya? Iya bener teman-teman, ini dia kabelnya. Mantap skillnya Pak Demuji ya. Dilewatin ini kabel. Wow. Wah, goyang-goyang juga teman-teman. Wah, itu kena bambu ya. Iya. Kita bisa kena juga ini ketarik. Oh, untuk kabel ini mengarah jauh ke sana teman-teman ya. Entah kemana itu, entah induknya dari sana. Ini ada bambunya teman-teman ya. Iya, sup. Biawak. Lompat barusan biawaknya gede banget teman-teman. Wow. Ya, tadi kita viewkan juga ini bangunan ini teman-teman ya. Dan inilah kondisinya yang bisa kita lihat kan teman-teman ya. Ya, dan di sana adalah pintu air ujung Pulau Bambu. Ini dia. Lanjut Pak De. Sudah lewat. Ya, dilebarkan lagi saat ini. Oke Pak De. Iya, wow, ini tingginya ada 3 meter teman-teman. 2 meter lebih teman-teman ya. Mungkin karena air saat ini pun lagi sedang dangkal. Iya, beginilah kondisinya di sini teman. Wow. Berarti Pak Demuji meneruskan membuat tanggul. Ini yang sudah selesai. Dan pastinya akan mengarah lagi membuat tanggul. Dan nggak tahu lagi apakah mengarah kemana dan pindah kemana lagi teman-teman ya. Iya, itu dia bucketnya sepanjang-panjangnya. Maju lagi Pak Demuji. Sup. Untuk mengambil kelurusannya dan kemiringannya teman-teman. Nah. Wis. Iya, ditarik saja lumpurnya. Sep. Oh iya. Iya, dikumpulkan lagi Pak Demuji untuk lumpur yang di sana. Dan dikikis sesuai kemiringan. Oke Pak De. Sip.
Se. Oke, sekarang dipindah-pindahkan lumpurnya mengarah ke sini lagi ya. Oke lah, sep. Iya. Iya, Pak Demuji sedang memikirkannya lagi. Oh, itu mobil dump truck barusan saya lihat lewat dari sini, teman-teman. Dan akan di sana ya. Yuk kita lihat dari sisi sebelah sana. Oh, Pak Demuji sedang melihat sesuatu. Apa yang dilihat, teman-teman ya, kira-kira ya? Sampai Pak Demuji berdiri, teman-teman ya. Iya. Ya, pastinya Bang Bewok dipastiin seperti apa. Turun kata Pak Demuji. Oh, benar teman-teman. Turun. Iya, turun Pak De. Merosot. Turun sendiri. Iya, teman-teman, itu berbentuk letter U lagi. Cekung lagi sekarang, teman-teman ya. Tadi sudah lurus, bisa kita lihat di video sebelumnya. Sudah lurus, padahal ditambah sama Pak Demuji. Pak Demuji benar-benar bisa melihat ya. Iya. Nggak tahu apakah turun ke rumah tembok sana atau turun di bawah kali sini, teman-teman. Lihat, sana miring, teman-teman ya. Miring ya. Wow. Kita lihat lagi bagaimana yang dilakukan Pak Demuji ya. Sep. Oh, ngerembes kata Bang Bewok. Oke lah, kita lihat seperti apa yang akan dilakukan Pak Demuji. Wow, tuh kan turun, teman-teman, turun. Untung tadi tidak tenggelam di sana, teman-teman. Tadi kita berdiri di sana, teman-teman ya. Walah. Wow. Amblas. Bahasanya amblas, teman-teman ya, amblas. Yo. Ya, ini Pak Demuji berusaha untuk menekan-nekan sampai maksimal. Nanti akan ditambahkan lagi. Sampai naik itu eskavatornya. Wow, ditekan banget ya. Pak Demuji mau maksimalkan. Wah. Berarti yang turun ini bergeser kemari, teman-teman ya. Sepertinya bergeser. Ya, oke lah, kita lihat ini. Cara Pak Demuji biasanya menambah ke tanah kering dan mencelup-celupkan dan menanamkannya. Oke. Seplak. Ya, kita lihat dari samping sisi sini, teman-teman ya. Nah, bisa kita lihat turun, teman. Ini lagi diusahakan Pak Demuji ya. Wih, oh. Dan Bang Bewok ada di sana, bisa kejepit dia. Mungkin kedorong itu. Oke lah. Inilah usaha yang dilakukan Pak Demuji. Kayak ada gorong-gorong, teman-teman ya. Oh, bukan, itu macam sampah, lubang sampah yang terkeruk. Oke. Inilah dia, teman-teman. Padahal di atasnya ada posisi kabel. Iya, ini tanggul tinggi tapi tipis kayaknya. Wah. Wow. Ya, inilah usaha yang dilakukan Pak Demuji ya. Ya, diperhatikan lagi sama Pak Demuji. Ya, dirapikan dulu. Ya, ini sudah mulai dibuatkan pade pemiringannya. Apakah nanti akan masih turun? Memang di sini sesuatu. Kalau kemarin untuk mic wireless kita
bersuara, ada gangguan frekuensi, berada di posisi sini teman-teman ya. Saya berdiri di sini. Iya, saat ini tadi pun kita berdiri di sana. Untung tadi nggak mendem ke bawah teman-teman ya. Dan ini Pak Demuji pun melihat tiba-tiba turun dan sekarang lagi ditambahkan lagi dan dibentuk lagi sama Pak Demuji, diberi kekuatan dan dibolak-balik tadi lumpur kayak gitu, lumpur kering dan lumpur basahnya. Oke, kita lihat lagi teman-teman. Inilah solusi yang dilakukan oleh Pak Demuji untuk di posisi tanggul yang mendem turun ini teman-teman ya. Longsor enggak juga teman-teman ya. Bahasanya turun, emang turun berapa meter tadi? Ada 6 meter turun teman-teman. Sehingga terlihat cekung teman-teman ya. Yang tadinya sudah lurus. Wah, luar biasa, hanya dalam beberapa menit langsung turun teman-teman. Mengerikan. Ya, ini Pak Demuji berusaha membuat tanggulnya semaksimal mungkin. Ya, tanggul itu sebenarnya di sana sudah ada teman-teman ya. Karena ada bangunan-bangunan ini Pak Demuji nggak bisa lewat, kalaupun tadi dia bisa lewat. Tapi nggak tahu juga seberapa batas yang ada tanggulnya bangunan-bangunan itu. Apakah nanti Pak Demuji akan balik lagi mengarah hilir ke balik tembok sana? Kita lihat saja selanjutnya teman-teman. Tetap di Edwin Channel ya. Ya, akhirnya Pak Demuji pun bermanuver meninggalkan sejenak untuk posisi sini teman-teman ya. Itu masih kayak cekung-cekung teman-teman ya. Iya, sementara mobil dump truck, apakah mengisi dump truck dulu? Oh iya, oke lah, diisi dulu dump trucknya teman-teman. Supaya tidak lama menunggu abang itu ya, abang supir dump truck. Dan sambil menunggu agak-agak kering lah yang di sini ya. Oke lah Pak De. Iya, ini yang terakhir. Akankah penuh? Akankah penuh? Belum. Sekali lagi kah teman-teman? Iya. Oke, berangkat. Iya, Pak Demuji melanjutkan lagi dan terlihat turun lagi. Saya melihat di sana turun lagi teman-teman ya. Nggak tahu kalau saya salah menilai, salah melihat teman-teman ya. Ya, turun lagi kan Bang? Turun lagi Pak De. Turun lagi Pak De. Amblas. Yang jauh amblas lagi. Wow, fenomena ini teman-teman, fenomena. Mungkin di bawah ada kali pangkalan pasir teman-teman ya, atau seperti apa nggak tahu lah kita. Iya. Ya, amblas teman-teman, lihat ya. Mencekung lagi, berbentuk mencekung teman-teman ya. Oke lah, ini usaha Pak Demuji apa lagi Pak De? Kalau ditambahkan terus apakah bub? Oke lah, tambah lagi Pak De. Wes. Ya, video ini kita buat agak panjang lah teman-teman ya. Sesuatu yang aneh di sini kayaknya nih. Apakah perlu ditambahkan untuk balok-balok? Ditambah kekuatan balok sama Pak Demuji membentuk vertikal kah? Atau ditusukkan? Kita lihat saja teman-teman. Oh, segudang cara teknik ada sama Pak Demuji. Purak. Kayak mau ditusukkan ini. Amblas lagi ya teman-teman ya. Mengerikan. Iya. Ditusukkan Pak Ade ya.
Oh, dipatahkan. Wah, nggak kuat ya, nggak kuat. Patah Pak De. Ya, mungkin Pak De akan mencari yang lain lagi. Ya, ini ada satu lagi, teman-teman. Ya. Nah, ada dua nih. Yang ini juga bisa nanti diambil sama Pak De Muji ya. Jadi akan dipasang model ceruk-cuk mungkin sama Pak De Muji menggunakan beberapa dahan-dahan kayu yang terlihat ada, teman-teman. Iya, sep. Wah, ternyata terlihat memang retakannya makin turun nih, teman-teman. Wow, semakin besar retakannya, teman-teman ya. Terlihat ya. Ya, terlihat teman-teman ya. Tadi tidak sebegitu besar retakan itu, lubang itu ya. Ya, ini dia dicoba masang ceruk-cuk beberapa kayu-kayu yang didapatkan. Wow. Iya, lembek tanah itunya, kayunya lembek teman-teman, padahal besar ya. Ya, diambil lagi. Oh, ini besar nih, yo Pak De, yo. Oke. Iya. Nggak ketarik. Iya, dibongkar. Wow. Iya, benar-benar turun itu teman-teman. Lihat nih teman-teman ya. Yo. Iya, Pak De Muji mencari untuk, kayaknya Pak De Muji turun dulu teman-teman untuk memperhatikannya dan mungkin konfirmasikan kepada Bang Bewok. Kita lihat sekali lagi teman-teman, turun ya teman-teman ya. Mungkin Pak De Muji menunggu agak kering dulu, tapi di sini terlihat turun teman-teman, nggak seperti biasanya. Oke lah teman-teman, untuk video ini kita akhiri dulu supaya tidak terlalu panjang. Saya pamit undur diri. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya teman-teman. Salam kebaikan. Terima kasih sudah menonton dan sudah like, subscribe, dan komennya. Mohon maaf bila mana komen-komennya banyak yang tidak saya balas, belum saya balas teman-teman. Terima kasih tetap mendukung Edwin Channel ini.